Jisu Kristo nang bay jatana khakam yapare pada sini Bible study sing kisah maliwana ba sini Bible study no cenglayana ke hai Hebrew no sing cenglayana chapter 7 jora paikya tini ke chapter 8 ni ke chapter 8 ni wo jeng nogu smai kesabay smai ketal ni kok mana smai kesabay smai ketal no teman compare klay mani ba smai kesa versus smai ketal bono sing siwani tangka ke smai kesa wo je kogr mani je smai ro mani bongka perfect ngsokya hani bagai Jisu Kristo ketal smai teman nai smai ketal no Jisu Kristo smai tisa ketal ketangka smai kesa perfect ngsokya kebono no u chapter 8 kok samani mane smai kesabay smai ketal no sudai punuk mani ke smai ketal ke seba Jisu Kristo ke Jisu Kristo tisa smai ketal ke romani jadi Hebrew chapter 8 verse 7 is missing somewhere. Hebrew chapter 8 verse 7 by 8 no ang kuk tanganan sekanggo smai tangmani abo sasuk mate te waisa smai tangna nang glakhamun piaba kaitor hai nei sawi bini borok rokno mazra bero Israel rokni thani te juda bosong rokni thani angketal ke smai tangana asal phairiko nei subrai sawo oroseng tumanukha sekanggo smai tangmani mane smai kesa ba Old Testament ni smai je tangmani je rozak mani bo casuk kangke ba perfect ngsok kangke te waisa smai tangna nang ya engkameng temanke uilani abo sasuk yani bagina te waisa hani hai mana smai matang pika ba covenant kok maro pika ini oroseng so smai kesawo tabuk nirok asik bai busia panang nai hani bagi tiksa smai kesawo jeng matang lai pira nai smai kesawo jeng temanu smai kesawo mal mata rokno mal mata ni thuino barok mani kaitoni hayawo barok mani jeng nugo engke u barok mani bo samungo chukya temani male bo agin smai kesawo je mal mata rokno barok mani rathar mani yapar mani bo engka samplisi ini so kaham phainai mani ni sampli engke sampli ba original phaika engke bo sampli ni mungsa samungo chukya haible hani bagai smai kesani abo bo mane casuk ya ba ngsok ya pada chapter 3 no chapter 13 Hebrew chapter 8 verse 13 sorry Hebrew chapter 8 verse 13 no one for one or the maisha semai ketal ni kokno sawi kaitor sekang ni abono kecam klaikya pia cham sor enggai samung nang ya enggeruk nai a manui ke daktino komori thangnai ke pro kogroi kisa utuk bujubani ke English ke hai nei sawo English one like ke ngomai ke nuknai the old covenant with the blood of animal is absolute smai ang desa ngombai tikesa
versionआव फरायफैसिनाय जों फरिखाया अमायखे नुकनाय आं बर'नो इंलिश NIV version chapter 8 verse 13 by calling this covenant new he has made the first one obsolete and what is obsolete and outdated will soon disappear semai kesani ke outdated engka NIV te poriskar outdated casukya bo outdated mana outdated mana gedal tabuk nung nari mobile rock solela hanke application rock apps rock tonai update khayana gebaksa baksa outdated ngai puno update khaimi mo kesmai kesa bo casukya hani bagai agena kaitor boni plan khlaija hani bagai bible bar bar no sau chapter 10 no thangke sengduknai aro haini sau je age khlaimani abongka jisu ni sampli mana je smai kesa wo mani ke bongke jisu ni sampli get smai kesa wo muira tharmani barok mani get muira tharei muini po merani thuinot langai ochai bokrok bo ketharkuk jakawo thui khoroi roi bo ungkha jisu christoni sampli mane mera ni thuino ochai bokrok lang thangu nge ketharkuk jakawo khoroi roi pia bo bible sabo jisu christo bo ochai bokrok जों आगे थांनाय उनाव सोंनायखौ बनो ओंखे बो पुंनि थै बतलांगिया देगानि बुथै बतलांगिया बो सागनि थैनो तलांगैसे गथारखौ जागाव हाबैसु माने बोनो गबैसय अगेन क्लाइमानिके बो जिसु ख्रिस्ट फाइ अमाहाय क्लाइ फाइनाय हनै फुनुक सक माने सामप्लै chapter 9 verse 12 हानि chapter 9 verse 12 Kristo rini tamo bising tei thangai a khotol kathar kugo waisya baino habai puro bo pon buthai bo tlangya dega buthai bo tlangya tamoke bo bini sak ni thuise tlangsiwo hake chungno muthang plaikya rini tamo actually mo rini tamo mane english mo ke tent tab amota tabernacle mana Israel rok je pro hasing kungo Egypt ni okawai hasing kungo thango kaito Moses ndageka niro oro rini nok kaisa tangdi hasing kungo the permanent nok tangmaya rini nok tangdi ge aro rini nogo omage khodol snadi ge aro muira thadi hai khlaidi potre potongo ge ang nirokni chaya no sumsokno ang nakarnai nirok je pro muira thari ano baroku haini samani urini tamo bo rini nok ngisi sakno ina rini tamang ke kogro bo busi soglia dan ke podre pot haibano sini kogro bo podre potong bisingo sing asum busia tamo bo sawana kya haibano english on ke tabernacle mane just 10 house rini nok stangza ri ba ke nok tangza tabo grondi waishu jeng mela ro ngkang ke ba amorok kailebari amorok jeng panda dang satang yade ebo hai iri baike nok tangza sasani bagi ega boro sasa tangke na aroni kutulei matlang phi jespangten oro rini no aro bisingo boro haini sawo nung hai pore pigena Kristo rini tamo bising tei thangai a khotol kathar kugo waisya baino habui pro bo pon buthai batlangya dega buthai batlangya boni sak ni thuino se batlangai kathar kugo hawi roisu age osai bokrok rok ke puni thui merani thui yakaba dega ni thuino tlang jisuke boni sak ni thuino se tlangsu ege u dega ni thui puni thui merani thui bo jisu omo haike bo thui phainai nei phunuk sok mani jisu ni sample
다버나커 리니 넉 어버러 베박는 지수 크리스토노 분uk 속만이 지수 크리스토니 sampl이 그게 asal ke 지수 크리스토 te 베박는 지수 크리스토니 sampl이 chapter 10 verse 1 ang puriwana chapter 10 verse 1 judai kerong engka asoy manai rok ni dok eng sugya omo engka manai kaham rok phaina hanmani aboni sampli siko bisi brum brum abo haike puntok ratharei phailaikya hake kerong bahaike aboni bisingtei kaitoni thani phainai rokno kaham khlainai kaitoni thani phainai rokno bahaike kaham khlainai obo agene punukha haibana agerni aborongge sampli je manai phainai asol phainai ni sampli singe asol ke seba jisu kristo mane je smai kasawo mui ratharmani hundi je pa hundi thui amo khairoi mani khoroi roi mani hundi bebak ne obo jisu kristo omo hai khai phainai krusaka thui phainai boni thui no sarsa phainai haine sasok mani get chapter 9 verse 24 haine hai chapter 9 verse 24 tamni hunba kristo borok snamani kotoi katharo habuya abo ungkha soi khotolno srungui khlaimase bo katsei chukno hawo omo habuika bo aro chini ungui kaitoni buskango basawika oro haini sawo English okay haini sawo for Christ has not entered the holy place made with hands yak by klaimani yak by snamani bo by bo kuthar kugo hawiya kuthar ku ni meaning ne kaitor tongmani jaga kaitoni tong thai which are copies of the truth age klaimani ro oboro boro copy mane tomanai asol ingya but into heaven itself now appear in the presence of God for us Jesus Christ tabuk phaya jeni bagai sakno yaparwani bagai chapter 8 verse 5 go borok samung klaimani abo engka chukno hani no srungma se aboni sampli se omo engka musi engmani abo haise bo rini tamo sungna naipuru kaitor bono hai hini saka hatai wo nung punukjak mani katsui abo haike bebak no klaidi oro haini sawo aro sampli siko je chukno hani klainai aboni sampli ege mosino je dage mani rini nox nadi te bebak dage jak mahike klaidi obo sampli chukno hani sampli jisu kristo फाइनानि सामप्लिसि नै साव ओके ताबो आसल सफायके हानि बागै जों इजराइल लोकनो बा पल तमाहिसा कलसियान मथारकनो तमाहिसा अरो परेखे जों नुनाय अमनो गोबां पदरे पद के इंटरप्रिटेशन खायो हानि बागै आं परेमानि मुसुगो कलसाइ चैप्टर 2 verse 16 podre pod borok rokta bogmono podre podke tomanai phurungo piaba o phurungmani abo borokni abo bul chapter 2 verse 16 and 17 ang poribono 16 by 17 abo baino norokni chamung nungmung no tuyi eba terno tuyi eba tal ketalni terno tuyi eba sabat salno tuyi tamo khlainai khlaiya kebono ta kok ta saradi omo tuiro buskango tamo no ngya aboni sampli simise yapang hunke kai kristose oro sungnugo je omoro sabat sal rakhokdipu hai rakhokdipu hai tar akhokdipu o hai kobang borok kok sedeba sabat borokle sabat sal rakhokya mane sabat sal rakhoya ke chukno hasogya mara khoknai omo hairok kok borok norok no mane omo hai sawi
무릎으로 딱 가있든 약해봐 너럭 너 부스타 퉁등 다 퉁퉁 아부바이노 너럭 니 짜멍 농멍 뜨이 에바 terno 뜨이 에바 tal ke tal ni terno 뜨이 에바 sabat salno 뜨이 tamo klainai klaya kebono kokta sardi ne overall engka oro haini jau substance I mean overall engka sedo mane sample jisu kristo ni sample ge aboni substance engka jisu kristo aboni kubui engka jisu kristo haini jau omo tuirok ni buskango tamo no ngya aboni sample simise yapang ke kristos substance jisu kristo mane asol ke jisu kristo samung nongmung ter omorok naba omorok jeng tabuk nondi jeng ritual jeng podre pod tabuk nondi jeni culture jeng omo kaike bui bere peke chok yapare non christian tongprogo yakung sulayo omo hairo ke omo hai nutui kokta sarudi tumane mole obro bebak ne sabat sal rakok marok sabat bible saw su jisu kristo ka sabat ni bugra ngen nung jisu no man khamane na nung lengla kha nung kubui lengla ma sui ka sabat mani lengla mani nini phola lengla kha jisu no maya boro bo kubui lengla maya tumane mole boni bibek siu bo boro sobinai hani bakai boni bu khaw jek prono ang morke de sokno nei boni bu khaw kirimani tongo piaba je pro jisu no kubui kemana o kirima krikya bose kubui sabat hani bagai bible saw jisu kristo se sabat ni bugra jisu kristo ni jeng example kabang mana jeng smai kesangon taburundi adam jepro sum soklayo adam by ebi kai do borok no mera ni bukur kando wiroka borok lasina ni sengka langtal borok sika lasiwani sengka gapilas kang borok no kai khisang bulai no sui bobai borni lasimung no ba borok ri haike kholona ni naike kana ni naike kanka haibana bobai bo kholosok mu yabaro tomane male belai ba salbsuk tongnai phoyo kala angke raprawi asok basang kan kalai bebina hani bagai bible sawo genesis kaito borokno merani bukur kando wiroka merani bukur tabuk bahike kando man mane mui bukur borno kando wiroka mui bukur kanonan bagai kaisa mal mata matrika maneno borok ni sumsok no kholona ni bagai mal mata thina naika tabuk chini sumsok no kholona ni bagai jisu kristo calvary cross thina naika ge pass over lamb yokmani ter pass over noksiu je pro egypt ni okhawi borok phayo apro kaito borok no sau dogaro thipul khanke je pro ang egypt rok ni busarok no tumanai butharnai busakro no butanai apro nirok ni nuk dogaro thui no khanke nirok no ang lai thangnai nega thui phulani bagai borok mama khai mera no matau mera tawi thui phudi ni dagi jaw nge borok ni jagao mera thui kya u thui phulani bagai to mera ma thui kya nge tabuk thui no khanke ang nirok ni busakra thuilia bar thangsnai unu no piaba egypt ni busarok nge borok ni busakra thui kya nge pass over bu jisu kristo thui kya jeng bono poito khlai kya kinu jeng tamana chini bukhawo jisu kristo ni thui phulja jisu kristo ni thui no nukhana kaito chungno te bus thunglia ge jisu kristo no phupane jisu corinthian first corinthian no sawo jisu kristo ka chini pass over ge atonement day yokmani tero borok no thui ochai bokro gothar kuk jago thui khoroi roidi mal matar no tawi yapharei bono sacrifice khlai ge bobu jisu kristo
Jini bagi rathar mani jini bagi betarjak mani bono boni sampli. Nowa tuitor pro room Nowa ni je room kotor. Bobu Jisu Kristo no bujoko. Nowa ni urungo hanai borok bo mutangjaka. Je Jisu ni oro paine bo mutangjak nai. Jisu no kare ko isa mutangjak nai. Ege tikesa smai kesawo torodi je pro smai kesawo mosi ni bising tui borok hajeng khungo sokhoi kya Egypt ni okhare. Apro Israel lok tumak lai kya Israel ro jengno hajeng khungo toi phai podre pot tabo mai tuima nunglia mai machalia podre pot omai ke kok salaiwi tongmani jorawo kaito borok no borok ni thaniwo jibu bis kanang jibu roi roka kwangma bis jibu we warjagei sukjagei mane thiti ko baksa thiti mane thiti bis haba ega borok haini hai borok bukhaki pile mosi ni thani sapai kya mosi जों कायतोनि थानि सुमसक खालायखा नि थानि बु सुमसक खालायखा चिनि बागै जों थैनायखा जों कायतोनि थानि सानग्रादि ए कायतोनि थानि मोसि सुरिखा आपुके मोसि न कायतोर साखा पाता मनिस ताजसकुम ब्रोन्ज माने पितलनि चिबुक सनावै हासिं खुंगो नमक wakai ba bupangkai ra khasirodi age sadi je u pitol ni chibuk no naine bo chibu we sukjak phana thangnai nge kwang ma borok naikha thangkha just naidi nijo nge u pitol ni chibu bupango khasija ba mo khasija palakai palao khasija bo Jesus Christ no naidi. Look at him. Bono naidi mane boni thani paidi. Poito klaidi. Gero bo mo thangjana. Jesus Christ. Bebak no bo khlaikya. Khlaibai mani yagulo bo osung sano bo haini hai katal ke dage mangroka. Je bono poito khlaini borok boni kokno poito khlaini borok bo mo thangjak nai je kaitoni ba kristoni bo smai borok ni bukhao suijak je borok bono poito khlainai boni bukhao usmai suijak ageni smai engke borok all covenant borok tablet of suijak aipono tabo ke bukhao suijak nai naisa Hebrew chapter 10 verse 16 Hebrew chapter 10 verse 16 omono phainai molo ang borok ni thani smai tangna hanmani a smai hanei subrai sawo ang borok no ani kerong si ruwana pia abono borok ni bukhao suyana ni abono borok bukhao suyana naga tabuk jisuno poito khlainai ro borok jisuni smai borok ni bukhao se suja tabo verse 9 chapter 10 ni verse 9 tikesha oronke chapter 10 ni verse 9 apro bo hai hnei saka o kaito nini muchung tei samang khlaina bagai ang oro se tongo abo baino agini rathar mungrok kaito kibiwi rubaikha age Kristo sakno rumani abono tubuka oro sengnugu o kokno sanai thangka ke puila bai ulni kok to puila bai ulni kok sana thangka ke puila sekang tuma kaito dage maningka moi mal matano ratharui thoi sarmani ege second ulni batai kaisa ulni second sacrifice ke tama bongka Jesus Christ ni thoi puilang ke puni thoi musung ni thoi
malmatani tui abo ulnike jisuni tui gen puyla borok Adam ni bising tui borok rok jotoni sumsok ngbaikya ege paithak ni ke Jisu Kristo ni bising tui Bible sawo bebang ni kaham engphimano ege Bible te kaisa sawo tabuk sengsar tongo omongka puyla ni sengsar ege teisa te kaisa sengsar kaito snamnai Revelation phunukjakmani chapter 21 verse 1 sawo John bo phunukjaka Jisu Kristo bai bo haini sawo okay जों फरायनो र phunukjakmani chapter 21 verse 1 Apro ang ha ketal bai nokha ketal nukha sekangni ha bai sekangni nokha kemawi tangka दैज्लांबो गैया sekang kemawi tangka ni saw sekangni kemawi tangka जों te kaisa second establish खालामजानाय जे Adam ni je जों माने फेमिनि abo beba komornai जों sumsok de yang sinai jeni besang Adam mameni komori thangnai piaba Jisun bising tei जों je manmani abo molbrum brum ni bagi tongbinai जों Jisu Kristo ni bising tei जों jukno hao thangi bano te Jisu Kristo ni bising tei Jisu Kristo ka perfect ani boni bising tei no जों perfect ngi bano boni bising tei no जों perfect jaga o thangi bano perfect jaga angka jukno ha Hebrew chapter 10 verse 26 by 27 26 ni chimi 29 jorang poriwan जों kubuino sawiman bai demengno sumsok khlaina hnei khlai tongke sumsok sekagei mannai abotui rathar mungkrei tamoke ulo ungnani hmano simise kirina tongo bus thumjak nano te kaitono kebeng nairokno sokomot nai kirima singsa horno simise kirina tongo khorok nei khorok tham sakini kok bai musini kerong rakhogya hnei khorok sasuk majra romjak kha hnke bo butharjak sinai arote mayani kok krei hake kaitoni sajdano sak nangjagya nai a borokni tamo nai kaitoni smai ni thuino laite seke nuknai a borokni tamo nai aile a thui se bini sumsok susawo khairokma ganang folanon lachirnai a borokni tamo nai wan suksiri bo busuk hamyake yagul sujakna nangno orosung nugon baksa borok Kristo no laite sake nau ngke Kristo no ereng khalayo mane sak nangjagya boni smai romani boni kok no bo sak nangjagya bo thuima no bo sak nangjagya kaitoni khariok mano bo nanani nai oro haiso जों kubuino sawiman bale mane जों sabab जों engka जों mane no oro Judai angpila seka Hebrew sujakmani ka Judai bongso bo Kristo phaimani kubui ke muthangjak rok butongo te borok Judai jomno yakabui phaikya haibara kubui ke muthangjagya khobu tongo hai girja phaikya kubui muthangjagya kho obo khai borok nige u जों moni borok bu khobjak kubui ke muthangjak bu tongo kubui ke muthangjagya haine girjao phainai bohai borokbu khobjak igero teikaisa haini sawo जों oro जों kubui okay pangori verse 1 no oro haini sawo temungno sumsok khlaina hnei khlai tongke sumsok sekagi mannai abotui ratharmun krei kubuino sawiman bai mane kubuino sawiman bai
Kebino sawi man bayi mana jeng chapter 1 no jeng nugo kebai tamabu nge te kaisa borok site tuino kaitoni khariok ma te bono ereng bono sak nangya kaitoni khariok bono sak nangya haino alang kenaka ke bohai borok teman morkeo sogui kiklai jaknai nesa baksa borok kotma kahamno laitete kenau kaitoni kokrok no laitete kenau ke bohai borok jaknai teman mala bohai borok kristoni khariok mano yasakmaya kai kristono bo yasakmaya ke jeng muito naruk thai omohai kaitha sungso nakat temanai omo kaitha sungsok no kaitor nakaring meya bomahai borok je borok temanai jisu kristono sak nangya ngui kaprungnai sak nangya ngui mana mungsa sukjagya ngai sak nangya omahai no te kaisa kaitoni thuino jisu kristoni thuino laitete kenanai sak nangya ngai jisuni thuino laitete kenanai mana no borno bisa salia omahai borok te kaisa angke laitete kenanai borok no polano bo kebengu polano bo temanai lachiro mungro mane temanai bengayu omahai okay omahai lachiro nai bengai nai polano kristoni samung no bengai nai omahai borok rok no nakal omahai borok rok nak kaitoni kristoni nakal mung no manui maya borok ni bagai belai kotor orok sung prosno nugu barbar no sungmani naide borok tamo khlaijak nai tamo ungnai verse 29 no sung barbar no prosno khlaijak nugu borok ni tamo ungnai te kaisa tongo lachir nai borok ni tamo ungnai ni sungbu okay borok phiok jagya borok oro paithago sao bustum jaknai wan suksiri bo busak khamyake yagut sujakna nangno omahai borok yagut sujaknai get phaidi second peter ro thangena second peter chapter 2 verse 1 kok chaya phurungnai rok age phuru borok rokni bisingo diari phatra rok bachaka abo tui kheno norokni bisingo bo kok chaya phurungnai rok bachanai borok komorna lama tanna bagui bising kok chaya sanai borok no payi phioknai bugrano gosikla hake borok asomsa komor bainai oro jongnogo borok phurungnai kok chaya phurungnai rok borok kok chaya phurungnai rok borok mathangjakya ko borok kaitoni busangya ko kaitoni thani borok boni busangya ko borok mera ngya ko borok tabugu wo haiko girja phaipano ke borokni bagai belai kena kiri sungsa verse chapter 2 verse 20 by 22 oro haini sao borok sui haiko no naisa borok jungno muthangnai subrai jisu kristono sawi manma bai o sungsani hamya khlainai rokni yakni yogui haino hai romjagui aborokni yago klaipike borok sekangni slai tebo hamya kugo borok lama kahamno sawi manai borokno kok kathar rmani aroni kipile thangmani slai lama no siyawi
tongke se hamkuko suibini kepatui no capuro pia capiro pia wak tuku rujak pano haino hai harpego tuku piro khnoi kogo sajak mani akok borok ni thani nangpayo mane obo borok rok ke kubui kubui ke muthang jaya borok tuma kubui nong le sika hai bogi borok siai tongkene sakamung kubui nong le sika hai bono yasagya ege borok sui keba tu yo hai hai kibit thangpui ma hai wok no jespon tuku rodi hai hai harpego tuku pui ma hai obo hai borok mera ngyako wok ni mera khakangke mera harpego tongthokjak mania hai nei borok koksa ke borok ni bagai ulo tei bo haya ngpinai temane mala kubui no situ tuis borok roi na leya ke borok ni bagai tei bo haya nai jeng Mathai chapter 12 verse 43 45 43 ni 45 pori ke seng temanu hai hai mono pori ni no ulo Mathai chapter 12 verse 43 ni 45 jora oro omo hai omo tongu kok sajak tongu koroksa borok ni temane boni fola haya by kobolja okay up fola haya ongkhar kha hai panan ongkhar wi tongmane boro hai gure wi kosi haya ko khali ko mane kubuino le sikha kubuino sima so fola haya bo ongkai thangka hai panan fola haya uro kipil phaiba koisa kre khali ko no khali ko duka khali ko da mane bo buino kaito no kubuino kahano sidok yakho hani bagai u phola haya oloke tuma saijeng kok ongkai thangma si oloke khali si tongkho ke nukhang ke ba ulo tei satta phola haya no toboi habai piga mane kaisa ni tabo satta angka kaisini angka ngetei bo haya sina tei dorokum sina bo omo ha no khali mane tabu khali mane na u khali jora ono jisu kristo no yasa bani ge borok yasa gyaro borok tei bo haya ngi thang ge borok tei phiok borok yogya hani bagai John chapter 5 verse 14 no jisu kristo u kog musau nerok kaham khlaijaka nono nero sumso suwi lo jaka tei sumso ta khlaisidi ngake nini thanin tei bo haya sophainai nei jisu kristo samani dong Hebrew chapter 10 thangai bisna Hebrew chapter 10 verse 32 agi furu norok bahaike tong mani abono muito khlai naidi afru rogo kaitoni poho norok ni thani pir furu norok kabang ma tekto rojak satok jak phano abono soikha agino muito khaidi norok satok jak phano norok soikha norok abono soikha okay English will say, but recall the former days in which after you were illuminated you endure a great struggle with suffering after you were illuminated tesa kobro agi furu norok bahai ke tong mane abno muito khlai naidi afro rogo kaitoni poho norok ni thani pir furu norok kabang ma tekto rojagei satok jak phano abono soikha norok age kaitoni kok pirjak puro norok satok jaka hai phano norok abono romoi tongkha gechin thani pohor sophaikya pohor chini thani sophaikha mane no jeng kubu kubui phiok jaka jeng kubui ke no thangjaka omono pohor chini thani sophai mane je mo thangjak pron chini thani pohor sophai ge pohor sophai ke no jeng nuknani jeng jeng chini chaya no sinani jeng chini chaya no jeng nugui jeng chaya khlaya ba chaya no chajagya ngani jeng jeng pohor no man mani pore pohor chini thani sophai mani pore tama chini thani chini bukhawo
जोंनोनि पहर माने जोंनोनि सफैया जों नुगनोनि जेंखा बाइबेलाव हायनाय साव साम नम्बर 18 तमा जिनि मोनाक जिनि बुखाव मोनाक दंमोनि तमाने पहर 응은의 जेंखा के पहर 응은의 जेंखा माने जों नुगनोनि जेंखा के दुई नम्बर के तमा जों सावनि जें माने जिनि थानि बरक रो गाहा नुगनोनि जें जों सि पहर जिनि बुखाव पहर सफैगा के जिनि बसाग बसुं सासिनाय जे माने जिनि तंमं सलायसिनाय के जिनि मोखां जों सासिनाय बैजोंनो नुगनोनि जों सिनाय एक्लेसियास चैप्टर 8 verse 1 of ukok nusa जिनि मोखां जोंनि जें के जिनि गाना गिदि तंमानि जिनि बिसिंगो तंमानि अब बेबागनो जों नुगनोनि जेंसिनाय जों हायानो नुगनोनि जेंसिनाय गाहानो खलायवनि जेंसिनाय नेगे जों तमानि बागै ओ संसार दं आं तमानि बागै गोथां दं उनो जों सिवनि जेंसिनाय नेगे पहर सफाया सा जेसेबां गिर्जा थांदि बरक रो तमानि बागै रांनो तोरजाको राजनीति नो तोरजाको जागा जमीन नो तोरजाको काइतोनि साइ जागा जमीन बागै वालायै तगलै थिलेसिनाय राजनीतिनि बागै बुलायसिनाय आं मानानि हाय ngani राजनीति सबा तोरजाका जे मानानि मुसुं ओसे फानाय तोरजा नेगे मानानि गोबां मुसुं गियान के बो राजनीति सामुन नां जायगे sak मानानि मुसुं माबायसि के नेगे जों गोबै जिनि थाने पहर सफाय के जों तमाबो कहा तमानि बागै जों ओ संसार दं गथमा का पेरानि बागै जों संसार गोथां दं माने आबरनो जों सिवानि जेंसिनाय नेगे जों सार्थपर कमजे बेके सार्थपर होनो सार्थपर जिनिस जिनि बोखानि अस्ते नखावि थांसिनाय के गायदोनि बोखा जिनि बोखा थांसिनाय संसानि बोखा गिया गायदोनि बोखा जिनि बोखा थांवनि जेंसिनाय Proverbs of हायनिसो English of original Proverbs but the path of the just is like the shining sun that shines ever brighter unto the perfect day the way of the wicked is like darkness they do not know what makes them stumble Proverbs chapter 4 verse 18 by 19 नगे borok kaharok ke borongni lama ke sungsawini dong borok teibu sungsar rek nge sal phairere jengre nge borok hayarok ni ke monakrere borok tuma khlai dong borok no bomo hai yakung rozo khuro borok sia monago hingnai bai ke sisina ya borok yakung rozo khu nge pohor tong ngai rong ke buskang tuma tong umode tong rozong de tong pathor de tong holong de tong busu de tong sungsi nge sini saya nobu sung sini saya sini chugya rok nobu sung siu nugani cheng nge tei tama jeng dukho kosto tek to phaibu sung bono soi mana tei pro jeng chapter 10 verse 32 pore mahai gesing no phanro sini jepro Israel ro Egypt ni pyogite pijago teman naising tongkorok no hasing khungsi haibla Egypt ni yogi phekan ke borong waso khana o tabole sing kaitor sing no pyok khaba sing kaitor sing no kok romani kanan ha o sing sogini ke kanan ha sogi ba hasing khungos 40 বছর nge teman bo mo sing baksa borok omo hai waso go ang Christian kebui kaitor man kha ke baba ani somoisya जोंजा दंमोन र बाय थांबाय नाय या तमाके जों मरकेनि यागनि यगै कायतनि थाने जों सुकना हाव सगने बसे संसार तेबो बिपद फन फायमाना तमाले संसारनि बरक सिनो नायसिरे नाय बथानि नाय डक्टर नाय सकमर नाय तमाले जिसु ख्रिस्ट साव निर न borok naisir nai teman ulah sungsani borok sungsani nirok kata sungsani liya hani bagi nirok ani
jugno hani bagi sungsani borok nirok naisrenai nisor gawasi uchungke baksa borok butharjak ipon mano komo Christian borok butharjago haibele nge ta prosno ke kaito to mani bagi butharoi tong tomani male omo hai जों o sungsani bagi kathang tongya jugno hani bagi sengka o sungsaro जों kosto tek tomaroro जों sakno kaitoni hani bagi yafaroro kaitoni hani bagi जों thikangke जों tuma jugno hawo kotorku jagao जों ma sogina nge muito narukdi जों sungsaro srap sani bagi dini theibo dini theiake khana ma theinai dini theibo जों sugna hawo sognai khana theibo जों sugna hawo sognai hani bagi kaito जोंनो o sungsaro theinanibo allow khlai bujagoi tokjagoi piaba kubui Christian ke kosto tek to mai tong probo जों khatungoi bangthogoi tong tomani male ang Kristoni bagi se satok jag Kristoni bagi se ang kosto mana tamane ani mor ani sokat kabangma kaitor kogromani haina ang mani nai bolon wasogoi जों khatungoi tong HIBRU chapter 10 verse 34 alongo chopjaknai rok bai baksano norok bo tek to manka phia norok ni tong krui bebak sekjak purubo norok bukha kaham ke soika tamni hunke tongflainai abotui manei kaham norok manei tongkha nei sawi manka norok khatungui tong to mani bage apro judai rok no samani judai kubui Christian rok no to mani male nirok sokat manai boni bagi nirok khalogui tongkha nisa gel dukho kosto tekto satok mung oboro chini kubui poito no potali nai chini kubui poito ya poito kubui de kubui ya satok jakma bising tuise chini borong muni suni poito kubui de kubui ya sijak satok jagi angka ba I ang jotono Christian kahangi dongmono kaha gereng tongkha ke haibana kubui satok jakpro nung kubui Christian nei nei phunugre tongmono bus gep जों गोबां नुगो omhai kaitono bisasaya hani bagai rasniti omhai engkang ke ang kisasek de mairong pas ke jere mano ngia ka ba omhai ke rang de manai no omhai ke kisa subida de mano haroi hani bagai no rasniti torjak bai गोबां ma Christian pan temani bagai kaitono bisasama sai o rasniti no si tor bisasaku khator saku ga borni poito oron sijagu kebuide kebuya Matthew chapter 13 verse 20 by 21 Matthew chapter 13 verse 20 by 21 20 by 21 kok khnake no khapang srangjak gei khawo chopnai rok borok no ungkha holong sikio klainai maislei hai tamoke abo borok no bukhao hapsuk yani bai borok gobang dugui tongui mania aboni bagi no a kok ni bagi tekto manpro ke eba satok jakpro ke borok phatsa uslo omo maislei sarmani rungthoma जों साइमना बरो माइस्लि सारमानि रोंथमा खरकसा माइस्लि सारनाय बो माइस्लि सारका बाक्सा लामाव क्लाइका बाक्सा बुसुलुंगो क्लाइका बाक्सा हलं सिकिउ बुलुं क्लाइका बाक्सा खेतो हा काहाव क्लाइका इंगे अरसाव हा काहाव क्लाइनै काइसासि बुथाइ थाइ ते हलं सिकिराव क्लाइनै आसाइका इंगे ख्रिस्टान हाइनो सिजागो माने नुकजागो हाइबनो कबो के ख्रिस्टानिया तने माले कबो के बो Tori Malia. Temanlah, bo, kamu temanai asai mana? Yarum Somalia. Temanai malah patho. Gelama to biris to cai tang berbicara. Enggak soitan. Kok pirjak mana soitan? Bekau hari ya ke langtang bayi. Enggak baksa borok ba holong sikiwo klainnya ke borok bekau haya.
of course borok hangjak I Christian rok ni kok Bible ni kok rok sawi ya to ketawi ya to jajago haipana kebu ke jisuno yasa ginaya omai kabama Christian tongo borok baptisma nawo haipana kebu ke jisuno yasa ginaya ya mane ai kaha pro ke Christian tong ha ya pro ke kogi thangnai ja omai jisuno ang jisuno bagino mo bono kebu anu mo thangnai bono kaito boni kogno nang nawi tongnai omai bukhawo ngmaya nego cheto kahawo buslai klaini kaisasi yarang suwei toroi buthai 30 sai 100 nisa bro buthai thai nego kebu Christian ke buthai thai ge jeng cost of tech toni busing tuise jeng tamanai jeni sokat no jeng mani no ge phaidi pai thago Hebrew chapter 13 10 of chapter bisne 35 nang poriwi payosne 35 hake norok khata baidi khabai yawi tongke sokat kaham manai ijeng satok jakma bising tui kaidor jengno sokat ro ge tomoni ba kai kaidor jengno satok wani satok jagro witong hai nai to tomonle omo hai kesi jeng nobo sokat ro manai omoni sara tabung nono khela khlai ro khela khai ka manan nang khar ka manan kosto man ka haibla ngke nang kis khaili yang nang bai ke sokat manai nang khelao participate khaya ngke nang bai ke sokat manai ngke je kosto khlai ni bono first second third kosto khai ro ngke borok no sokat manai ngke omo haino jeng bahaina jin kaito jeno kok ro mani tongo jeno sokat ro nai ngke jeng kosto tek toni bising tui jeng bono romui tongoi jeng boni samung no khlai dong khangke kaito jeno sokat ro ngke jeng na buskang ni salo chapter 11 no srung laisina tini orono pai laisina ang suriwi paisina apa kaito no hambai ro nini kokthai hene hai jeng Hebrew BIJAP no srung laiban kha te kaito tini je srung mani bono jini bukhawo chowi jeng kebu ne mono romui tongmani kaito no subade te masuri sana kaito jini dofa jini borok nono kebu ke siniwi nono kebu ke romui tongmani kaito subade hai bo mung simiya bukhabai jini bukhawo kebu ni pohor sokhai nani bagai kaito nung sini dofa no subade tamane mule borok girjawo thangpan Christian nei baptisma na pana borok nini pohor borok tani sogya ka borok mung sana nugimiya si han bagai ni tani ya poro nung subade hai ni joran ni tani ya pori bugral jisnu musyurisa amen hambai jotan